Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тирпей-илем кӳрес тата юсас ыйтупа сасӑлав пуҫлансан Уҫӑ хула порталпа усӑ куракансен йышӗ тӳрех 3000 чухлӗ ӳснӗ. Аса илтеретӗп, Шупашкарта пурӑнакансене 13 лаптӑкран виҫҫӗшне суйлама сӗнеҫҫӗ. Хула ҫыннисем хӑш вырӑнта улшӑнусем пуласса ытларах кӗтеҫҫӗ. Ҫакна пӗлес тесе эпир ыйтӑм ирттертӗмӗр. Уҫӑ хула порталта Мускав ҫыранлӑхӗн, Салют культура ҫурчӗ умӗнче, Горький тата Мускав проспекчӗсенче, Республика тӳремӗнчи скверсен, ҫавӑн пекех Кадет тата Чапаев скверӗсен, Айзман, 324-мӗш стрелоксен дивизи урамӗсенчи аллейӑсен, Ашмарин урамӗнче, Ҫӗнтерӳ тӳремӗнчи парксен, хулан историллӗ пайӗн тата Юман ращи вӑрмансен проекчӗсене кӑтартнӑ. Хула ҫыннисем хӑйсем пурӑнакан вырӑна ҫывӑхрах лаптӑксемшӗн пулнине калаҫҫӗ. Тасатмалла пуль леш Дубовый рощина мӗнре, Новоюжный районта. Ҫавна тасатмалла пуль унта скамейкисене тоже нумайрах лартмалла. Сасӑлатпӑр обязательно Дубовый рощина тасатчӑр тесе. И майлаччӑр тесе, саксем лартчӑр тесе. Нумай пулмасть эпир портал голосованинче участвовать турӑмӑр. Хамӑр пурӑнакан районта парксем хитре пултӑр тесе парк Амазонне суйласа илтӗмӗр. Ҫавӑнпа та унта ҫулла лайӑх территори пулса ачасемпе гулять туса ҫӳремелли вырӑн пулать тесе шутлатпӑр. Шупашкарта пурӑнакансем сасӑлава хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ. Порталта палӑртман вырӑнсене хӑтлӑх кӳме сӗнекенсем те пур. Максим Горький урамӗнче пурӑнатӑп. Максим Горький 33 дом умӗнче йывӑҫсем лартнӑ пулсан лайӑхрахчӗ, конечно. Берендеевский вӑрманта уҫӑлма тухатпӑр. Веҫех килӗшет. Кӗт пӑртак мусорне частарах тасатнӑ пулсан ытларах килӗшетчӗ. Николаевский парк благоустрой тума тума тусан лайӑх, горкӑсем лартсан лайӑх, ярмалли ярӑнчӑксем лартсан лайӑх. Ман юлташсем пурӑнаҫҫӗ Новоюжный районӗнче. Вӗсем кунта килеҫҫӗ, центра килеҫҫӗ ачапа. Ҫавӑнпа эп шутлап, Новоюжный районӗнче парк тумалла. Чапайский заводпа юнашар пирӗн йышлӑх урамӗ. Ҫав йышлӑх урамра я хочу, чтобы йышлӑ семьясем выляма тухтӑр, вылямалли нумайрах пултӑр. Ытларах йывӑҫсем лартас пать. Хыр, ытларах юман тоже питӗ лайӑх, конечно. Хыр вӗт-ха вӑл совсем урӑхла сывлӑх сывлӑш парать. И ҫавӑнпа, мана кажется, мӗншӗн тесе кунта пит нумай халь машинсем. Ӗлӗк ун чул машин пулман. Ҫамрӑксем ҫакнашкал проектсем хатӗрленӗ чухне ытти хуласен тӗслӗхӗпе усӑ курсан аван пулнине калаҫҫӗ. Ман шутпа, хальхи вӑхӑтра Шупашкарта ҫитмест. Мускавра тӗслӗхрен пур арт-пространствӑсем, флакон е винозавод. Унта талантливый маттур ҫамрӑксем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Шел пулин те, Шупашкарта мӗн вырӑнсем пӗлместӗп. Тата, ман шутпа, фотозонӑсем ҫитмест, мӗншӗн тесен ытларах ытти хулари, ытти ҫӗршыври ҫынсем вӗсем ӳкерттерме юратаҫ паллах, ҫавӑнпа та Шупашкара илсе килсен вӗсене пӗлместӗн ытларах ӑҫта илсе каймалла. Федераци программипе килӗшӳллӗн Шупашкарта халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тӑваттӑмӗш ҫул хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Ҫак хушӑра хулари кану вырӑнӗсене юсама 415 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Ҫитес ҫул йӗркене кӗртмелли лаптӑксемшӗн Уҫӑ хула порталта ыранччен сасӑлама юрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Анжелика Артемьева, Вадим Владимиров.